Déi 1988 gegrënnten LAR ass mëttlerweil en Haaptacteur um Gebitt vun der Loftrettung a vun der Patienteréckféierung. D'Fondatioun Luxembourg Air Rescue ënnerstëtzt déi liewensrettend Aktivitéite vun der Luxembourg Air Rescue asbl. Mat Ärer generéiser Hëllef kann d'Stëftung der Luxembourg Air Rescue déi benéidegt materiell a finanziell Mëttel zur Verfügung stellen. Un d'Fondation Luxembourg Air Rescue spenden heescht, déi schnell Hëllef aus der Loft zu Lëtzebuerg an an der Groussregioun ze garantéieren, laangfristeg an nei an héichmodern Equipementer ze investéieren, Déi käschtenintensiv Maintenance vun der Helikopterflott ze finanzéieren. Ënnerstëtzt eis Aktivitéiten zu Lëtzebuerg, an der Groussregioun a weltwäit. Hëlleft eis, Liewen ze retten. Villmools Merci fir Ären Don.